Malɛ ji̱ Facebook, malɛ long time. Tëë message mi tɔt mi go̱o̱nɛ bɛ lat cɛn bi jäny bi ram mi lɔ jek bɛ lɔ jek. Ŋän nyi muɔr wuni nya jok. Message in tɔt in bɛ lat. An kan kɔn plan bɛ ben kɛ Facebook, but bɛ lat. Jiök ni yɛ Nuɛri ɣöö tëk ɛ duŋ Kuɔth. Kɛ lia̱a̱ ɛ duŋ Kuɔth. Ɛ ɣöö bi raan te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ lat Kuɔth. Kä ɣöö bi jiɛɛn kɛ gua̱a̱ndan ci ni̱n kui̱ci kɛ cop kɛ jɛ bi dhil jiɛɛn. Riɛk Macar ni̱n kɛ ca kɛ bi thɛm yɛ pi tokä. Ca ni̱n gat kä Macar ca kɛ bi thɛm cä ni kɛ pi tokä ti la raan rɔɔda ji̱m pi̱w kɛ tuɔk. Biɛŋä yɛ tuɔɔdu cɛ thia̱a̱ŋ ci jɛn ta̱a̱ ni̱n ikɛ. Ni̱n kɛ takɛ kä ramdan rɔm kɛ. Ɛ message dun kä yɛn it kɔn la du te message mi cä liŋ walɛ kanɛ nhɔk kä ram in ci ruac. Cɛn ci ɣöö du bi laat bat bi ɛ ŋa̱c. Ji̱ ram a lar ɣöö ci dɔm gua̱a̱m mi duŋ tiit. Gua̱a̱m mi tɔt ɣöö cia riɛk bi nyɔk kɛ nin. Ɛ duundu bäkɛ ŋämɔ bat cɛn ci ɣöö du bi cɔl walɛ. Tëk ɛ duŋ Kuɔth. Ciɛ duŋ ran. Yɛn Nuääri ti la nakä nɛɛkun ti gɔw. Ti la nakä kua̱rkun kɛ cia ŋic yɛ rɔɔdun ɛ läth kɔɔr jäŋ kä kɔɔr gua̱n tɛɛr ni kɛ dhɛmɛn Ga̱a̱c Tut. Ga̱a̱c Tut jani yɛn ɛ pɛr kä dɛmɛn tɛmɛ. Jɛn nyɔk yɛn ɛ luɔ̱c kɛ Riɛk Macar. Yɛn ɛ pɛr ɛ Ga̱a̱c Tut mɛn walɛ kua̱r kɔn gɔw diaal. La juɔ̱ra ka näk kä la yɛn ɛ jɔc kɔɔr yɛn yɛn Nuääri. Malɛ malɛ yɛn diaal gin ɛ tɔ̱. Jiök ni yɛ ni̱n kɛ nyin Kuɔth. Again, liɛŋä jɛ da̱a̱k kɛ kɛ tekɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛ Gan Macar, yes. Ji̱n mi nhɔk Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ di ji̱ riɛk kulɛ lo̱k di kä mɛ näk gat di da̱a̱r rɛw kiɛ yiɛn kɛ kɛn da̱a̱r rɛw kɛl. Mi nhɔk Puɔ̱t, nhɔk Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Bi riɛk bi kulɛ lo̱k di. Kɛn Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ cɛ guur mi kui̱cɛ. Guurä ni mi ŋäcɛ mɛ näk kɛ 2013. Ciɛ nyin go̱o̱r kɛn kä Jinub. Jɛn kɛl. Bi riɛk kulɛ lo̱k kɔr Puɔ̱t di kä bi gat wec lam kulɛ woc di kä bi duɔp lam woc di a gat mac bi woc di di. Kɛn nɛy diaal kɔn te kä sijin bi kä da̱a̱k di. Kɔn kac kɛl in te gat di kä sijin a jɛn kɛl. A jɛn kac kɛl in te kä sijin jɛn kɛl. Nuääri ci yɛn dee mi puc puc. Yɛn wuni da̱a̱r rɛw din kɔn te kä Jubɛ. Te tekɛ nɛɛkun ti ti ku yɛl a ruac kɛ kɔn kɛ kɔn cieŋ ciek. Kälkun tɔ̱ ti nɛy kɛ na thi̱n ti ruac kɛ na. Mi raan ben kä Facebook bɛ ruac lɛ nɛy a ŋäcɛ message mi raan kɔ liŋ. Dhorkun ti nɛy kɛ na thi̱n. Ti liŋ raan ɛ ɣöö lat yɛn ŋuni. Message dee kä yɛn in kɔn te kä Facebook tin ŋo̱o̱ lɔcdun kɛ Nuäär. Ɛn ni ram mi ci ruac kɛ lia̱a̱ ran. Cuarɛ jɛ guic jɛ la ɣöö luaar. Ŋa̱cɛ jɛ jiɛn ɛ message mɔ bɛ bä lat ni jɛ raar kɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ ɛ kɛl. Kɔn kɛ kɔn cieŋ ciek. Bɛ bä lat ni jɛ raar ɛ mi ca lat ɛ kä Jubɛ. Kɛn wuni da̱a̱r rɔ ni kɔn wur kɔr gat ɛ Macar. Jɛ la bɛn ɛ lɛp kɛ mɔ kä Facebook bi thok raar rɔ bä lɛp bɛ bä lat cä ni mi ciɛ thuɔ̱k. But kɛ thuɔ̱k. Kɛ thuɔ̱k. Ɛn bä ben wuɔn ni ji̱, ji̱ ram mɔ la wä tëk ɛ duŋ Kuɔth. Riɛk cäŋ li̱w ɛ walɛ. I don't think dee ji̱ kam gua̱a̱dɛ. Tëë kä sijin kɛ päth kiɛ almost ruɔ̱n ɛn tämɛ. Kan kuäär Nuäärä mi ca kam gua̱a̱ri kä kan ɛ nɛn. Jakä ni yɛ kä ŋa̱t ni tɛɛr yɛn state kɛl jɛn tɛɛr yɛn mɔ jɛn Makal kɛl ya ŋa kueŋ thin ya ŋa woc kä Jubɛ kɛn gua̱th kɔn. Kam kɔm kɛl nan kɔm lam bi ti lam bi thin de ŋa̱th thin ya nyɔk gɛr kɛ ni gɛr kɛ ni ca kam ŋak ya kam ŋak. Kanɛ nɛn ti ram ya kam gua̱a̱ri kä yɛ ka yɛn thum thum lɔrä baŋ. Riɛk mi Kuoth cak i̱ kuäär bɛ ruec. Mi ci Kuoth cak i̱ kuäär bɛ ruec thi Jinub mɔ bɛ bɛ raathin. Kä mi kɛn Kuoth cak i̱ kuäär cɛ Jinub mɛ cɛ bi gɛr. Cɛ bi ruec thin cɛ bi ruec. Ti diaal ti tekɛn te dee Kuoth. Ɛn i̱ duɔth thilɛ mɛ bä kui̱c Kuoth. You never know. Duel yieen ikun i̱ kɛ la̱th thi̱n ɔn tämɛ. There's something tuɔɔk mi dee dɔp in Jubɛ mi da̱a̱n bɛ dɔp bi ram riŋ kɛ riŋdɛ. Thil ram dee lo̱ go̱r ŋa̱ŋ mi cɛ yieen. Jinub ma ya go̱r ni diaal. Thilɛ tha̱a̱ŋ nath ben cäŋ la yaak tha̱a̱ŋ nath bi rɔ jek la wä ca kɛ Thukiɛn moc kɛ lia̱a̱ nɛɛni kɔ̱kiɛni. Ja̱ŋ bia rɔ̱dun dɔp kɔr mɛni la bɛ kɔmɛnikiɛn ɛ guɛcɛ. Ciɛ gua̱a̱ndan ca duŋ puɔt ku poth thi̱n kuëth in di̱t indan. Ikɛ yɛn ji̱ mi̱eth la nhɔk ni kuän free tin ku ja̱ŋ yɛ kuëth kɛ. How many people ti ja̱ŋ tämɛ ti la cuŋ kɛl kɛ yɛn Nuäri kɛ di? Kä yɛn Nuäri ŋuan yɛn kɛ ŋuan mi duŋ di̱i̱t. Ku yɛn Salva Kiir ku yɛn a support. Kɛ ja̱a̱ŋdan ti cuŋ kɛ yɛ kɛl. La bɛ kɔmɛn ja̱a̱ŋ ni a guɛcɛ. Kuëth in di̱t indan. Cɔl kɛn yɛn i̱ food lover. Ikɛ yɛn i̱ la nhɔk ni kuän mi free. Ci kɔn nhɔk ni kuän mi free. Junub canɛ ko̱r canɛ jɛ tɛr wä ba Junub a walɛ. Bi na nyuuth thi̱n cäŋ ni bi na lɛ bi li̱w thi̱n. Nuɛri cia li̱w thi̱n lɔ. Tɛr yɛn ko̱r Junub. Thilɛ reason mi dee yɛ rɔɔdun bä luɔc rɔ kɛ rɔ bia ben kɔaŋ ni rɔɔdun, bia ben kɔaŋ ni rɔɔdun. Bi gɔɔy bi raa rɔɔda jek la ɣöö thia̱ŋ ni ɣöö bä rɔɔdä kɔak kɛ ɣöö bä ŋak dee bä gɔny cia wä det puɔ̱ny Riek Machar kɛ kɔm ni ti thil luɔ̱ɔ̱ni. Kɛ kɔm ni ti thil luɔ̱ɔ̱ni cäŋ riɔr yɛn ɛn tämɛ riɛk thil nɔm ba lɔ kam gua̱a̱dɛ. Kɛn Junub mɔ. Ani mi ci Kuoth ɛ lar ɣöö bɛ lɛ tɛk gat mi dɔ̱diɛn cikɛ kɛn yɛn nɛy ti ti. Mi biɛ wec tetdɛ ja̱ŋä cikɛ kɛn yɛn nɛy ti ti bi lɔ kua̱r kɛ tɔ̱ni. Cäŋ ku yɛn ɛ bath ɛ walɛ riɛk. A bath yɛn ɛ cikɛ yɛn nɛy ti ti te wur ti te guɛcä ti kä Junub te ka̱c ti kä Jubɛ. Cikɛ kɛn yɛn. Ani mi tëë gat mi dɔ̱diɛn bi Kuoth ɛ lɔ nööŋ go̱lä mi ci te rɛydun yɛn nɛy te kä Junub ti. Dɔ̱ŋ jɛn gat mi bi lɔ binɔ. Ɛ bɛ jiɛŋ. Kingdom diɛn ɛmɛ ci kɛn ɛ jekä ɛ bɛl ɛ gɛr. Cikɛ kɛn yɛn. Gɔɔydɛ wä riɛk tik. Gɔaa ni wä puɔ̱t tik. Gɔaa ni wä gat diaal in kɔn tekɛ sijin kɛ tik. Gɔaa ni tik diɛn. Yes. Ko ci na put dɔɔr thilɛ duɔɔr thilɛ mi bi nɛ lɛr i̱ wec duniɛn ɣöö. Anything mi tuɔɔk kɛ kɛ nɛy ti̱ti̱. Junub thilɛ mal. Thilɛ mal yäŋ mi dum tit. Ɛn mi tɔt mi tuɔɔk kä kɛ kɛ nɛy ti̱ti̱. Kɛ kumɛ tekɛ Junub ci kumɛ mi tɛ luɔt. Thilɛ lɔw mi te thi̱n. Yes, yan kɛ kɛ ŋu kɛ Nuäär. Jɛn tɛ kɛ kɛ thiec ɛnɔ. Ka̱ny ni diaal ca kɛ gör ŋu mi ka̱n lɛl. Tëëkɛ luk mi dee tekɛ kɛn pɛth diaal ɛ ti mi thilɛ thuɔ̱k mi jɛ kɛ rɛydɛ ba mɔ cäp ba mɔ cäp. Ɛ leny wi̱c kɛn winɔ. Yan kɛ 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 Nuäär. Ko kɛ Nuääri. Yɛth ba yɛnɛ. Ɛn thil gua̱a̱m bɛr go̱o̱rä bä thi̱n ba lɔcdɛ jiäk. Bullying ni kun iti ti kui̱ yɛn a bullying tini kɛ li̱th nɛɛnikiɛn. Liath ram maar kɛ jɛ. Thilɛ ram maar kɛ jɛ liath. Cäŋ te mi di̱i̱t mi riɛk ɛ lät kä yɛ cia liath ɛ diaal a wä kä Facebook lat kɛ jɛ kɛ thok ci dɔ̱nh ɛ gua̱a̱m duŋ tit. Ciɛ jɛn. Ɛ gan Nuäärä. Ɛ wut Nuäärä, ɛ gua̱n gan Nuäärä. Ni ɛn ɣöö raandu mi bä raar i̱ muɔ̱ɔ̱ndu. Cäŋ thil kuɔn i̱ mi cam kä jɛ ci dee nhɔk ni lia̱a̱dɛ. Cäŋ kɛn ji̱ mɛ moc yio̱w mëë tëë kuäärä. Ci lia̱a̱dɛ cɛ gɔaa rɔɔl. Kä ci la liɛthdɛ cɛ gɔaa. Mi cak tekɛ yiey ti kɛ yiey. Mi ciakä nɛ gɔŋ gaat. Kɔn gaat diaal kɔn li̱w ro̱o̱l Nuäärä näkɛ yɛn, yɛn gaat Nuäärä tin tekɛ Jubɛ tin ci rɔɔdiɛn kɔak tin ci rɔ jek bia luŋ ni kɔr jäŋä. Näkɛ yɛn, we know. Lɛ ŋu bia jek thin ɔn tämɛ. Mi ku ti̱i̱l jäl kɛ bi ni rɛy wec. Kɛnɛ kuakä thiec in thar wec. Do you think ti kɛ enjoyment mi di la rɛy tekä? Cikɛ yiw di cam yɛn kɛ tiɛɛl. Cam yɛn kɛ tiɛɛl. Kɔn yiw ti cam ni la wä kulɛ kɔak ni rim nɛɛni ku cikɛ yiw ti gɔw. Thilɛ happen ɛ thin. Kɔ yɛn aŋa kulɛ muɔŋɔ. Yɛn i̱ di cäŋ telephone ci na guir kɛ. Only WhatsApp jɛn di ci riɛl lar kɛ jɛ mɔ. Thilɛ Messenger. Kukɛ lɛ enjoy di kɛn yio̱w. Yio̱w di cieŋi camɛ kɛ ti di ni thok du thin. Ku gɔɔy diɛ la liŋ wä. Ci gɔ̱a̱n i̱ kac imɛ la Nuäär a lar i̱ kac. Mi cia kac lar in te mɛ kac mɛ luɔ̱k kɛ nɛ kɛ mɔ kac. I̱ run dee jɛn la ben gɔny in kuäär mi go̱o̱r yɛn in kuäär ikä. Ɛ jɛn gua̱l yɛn a go̱o̱r i̱ ciaŋ. Dee yɛn ɛ kun ja bäkɛ raar. Ko̱ ɛ kac mi gɔny kɛ jɛ. Kä di̱t ɛ tëë kä yɛ. Kä di̱t ɛ kä yɛ, cä di̱t ɛ te kä ja̱ŋ. Ya, message ni kun bi Kuoth ka nɔŋ raar. Kɛ la yɛn ɛ kun, yɛn ka la thuɔɔk. Kä kɔn bä, kɛ li̱ŋ nɛy. Te nɛy kɛ yɛ, te nɛy kɛ nɛ kun kä Jubä. Te nɛy kɛ, te li̱ŋ nɛy kɛ. Bi raan ɛ ben ŋi̱c mëë cä kɔ liŋ yɛ jɛn ɛmɛ. Bi ɛ ben ŋi̱c mëë cä liŋ pan kä jɛ jɛn ca bä lat ɛ guamɛ. But yɛn Nuäärä tin real tin ŋot tekɛ yiey Nuäärä. Ɛn ni ram mi ruac kɛ lia̱a̱ ran kä Facebook ɛmɛ cuarɛ ja yagɛ. Cuarɛ ja yagɛ. Yeah, thank you. Cuarɛ ja yagɛ la bɛ ja ŋäcɛ ɛ riɛn mi ca la̱r ɛ ciɛ mani tin tekɛ Jubɛ. Ɛ kɛn wuni tin kɔn wur kɛ tek nɛɛni ti̱ti̱ tin bikɛ kɔm ni kiɛn rɔm thin ɛ kɛ cuarɛ ja yagɛ. La bɛ ja ŋa̱cɛ ɛ riɛn mi bä raar kɛnɛ kiɛn ti. Ɛ cäŋ thilɛ mi bia luäŋ. La bɛ ja ŋa̱cɛ wä gua̱n tɛɛrun la duŋ. La bɛ ja ŋa̱cɛ gua̱n tɛɛrun la duŋ. Luk ka jɛn ɛmɛ. Ciɛ man ca lar mɛndan. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r take time. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r take time. Bi gua̱a̱dɛ bi ben. Ɛn ni mi Junub ɛndan kɛn kɔn diaal go̱r kɛɛl. Yɛn i̱ ti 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 cam kɛ ni i̱ ta̱a̱ ga̱ni kä thiec jɛn ɔ i̱ jɛ la ria̱ŋdun ɔ. Bi Kuoth ca Kuoth muɔ̱ɔ̱n in car. Bɛ luk ɛmɛ bɛ ŋok. Bɛ luk ɛmɛ bɛ ŋok. Gaat di tɔ̱tɔ̱ bikɛ ben raar, bikɛ ben raar kä thiec jɛn. Kä riɛk mi cɛ cak i̱ kuäär. Ɛ cäŋ cia yar ci ŋu Kuoth yɛn i̱ ŋu. Bɛ dhil ɛ kuäär. Mi ci Kuoth ɛ cak i̱ ba kuäär Riɛk Macar bi yɛ ruac, bi yɛ ruac. Kɛn diaal mɛni ɛn puɔt ka̱ny col ɛndan ɛ kuäär. Bi Kuoth kɛ ka̱m ni raar. Luk ka jɛn ɛmɛ bɛ pel kɛ ciöt Jesus. Bɛ pel. Kä tëkdɛ riɛk. Tëkdɛ. Mi ni̱n kɛ ni̱n Kuɔth ti käm Kuoth kɛ jɛ. Ɛ cikɛ ni̱nkun ti bi yɛn kɛ ben cakɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɛ ni̱n kɛ ti ca ka̱m ɛ Kuoth ɛ kä manɛ jɛ kɛn ɛ gua̱n. Cäŋ la yɛn ɛ but kɛ lom ni dɛ cɛ ŋu. Cia bi mëë näk. Ala Nuäärä ala di ci ŋak thɔŋ ŋak bi jek. Cia dey kɛ diaal cia kɛ puɔn kɔɔrɛ. Kɔn gaat Nuäärä diaal tëë te kɔɔrɛ kɛn diaal cia kɛ thuk kɛ näk. Cä rɛ jiath mi cia jɔp. But bi cia dee mi naan bɛ te cuŋä. Bɛ te cuŋä bɛ tek kɛ cäŋ la yɛn a kɛp kɛ tuŋ lia̱a̱dɛ bɛ ben raar, bɛ ben raar. Bɛ ben raar. Ca ni̱n kɛ dee ma thɛm cɛ ni kɛ pi tok kɛ bɛ ben raar bɛ ruac. A bɛ yɛ ruac. An ɛ jɛn message dee mɛn go̱o̱rä bɛ jakä yɛ. Nyinkun kɛ la bä raar. But ŋa̱c jɛ wä kɔn te ni kɛ na ti liɛŋ kɛ nyinkun. Ɛn message mi ci wä bo kä Facebook. Kä ci naan kɔ liŋ. Kä nɛ kun in kɔn kiɛ nɛ kɔn diaal in kɔn in te rɛy kɛɛli kun. Ci raan bä pal wä. Yɛn ji̱ Facebook la bä ka liŋ ɛ gɔaa. Message mɛ ca lo̱k kɛ wee ca kɔ liŋ. Ji̱ ram a lat wä nɛnɛ Riɛk Macar i̱ dɔm i̱ gua̱a̱m i̱ duŋ tit. I̱ bi bɛ li̱w. Message mɔ ca liŋ 2 days ago. Kä ram a ruac kɛ ji̱ mɔ jɛ ram a ŋa̱c mɔ. Ŋäc ji̱ rɔɔdu. Cien ciötdu bi nööŋ ɛ wanɛ mɛ ban ŋäc ji̱ rɔɔdu. Ŋäc ji̱ rɔɔdu. Yio̱w camɛ kɛ ma cuarɛ kɛ cam kɛ pa̱ny nath. Mëë cia kɛ luth ɛn kua̱r diaal kɔn la kuɛn kɛ ciötkiɛn gua̱a̱m ɛ kaw wini. Kaw ni kɛn tämɛ. Duŋ tekɛn thi̱n tekɛn yakdan gaŋ. Dhɔrun ɛ mi di̱i̱t. Ci di̱t ni yio̱w kä raandu. Di̱t ni dhɔrun. Ɛn nya juɔk mɛ cäŋ tɛɛr raan ɛn duer. Cäŋ tɛɛr ni duer dee cuɔ̱ŋ kui̱du. Kä wä ji̱ raandä. Ɛ cäŋ tɛɛr ni duer dee ilɛ ben bɛl i̱ yɔ. Cäŋ tɛɛr ni duer kä jɛ kɔn lot kɛ ji̱ kuec dhɔaar mi dɔ̱diɛn. Thiŋ ɛ cam mi mɔ dee kɔn cam kɛɛl. Dee ilɛ ben kueth duer wal. I don't care kɛ wee ci raan dɛp. Raandu ɛ raandu. Dhɔrun ɛ dhɔrun. Dhɔr ja̱a̱n ni mɔ canɛ bä wä thi̱n. Kä lapɛ ka ja̱ŋ guɛcɛ kɛ ja̱a̱ŋdan di ti war kɛ yɛ yɛn nuääri. Kɛ ja̱a̱ŋdan di. Lapɛ ka kuɛnɛ. Lapɛ rɔɔdun ɛ pa̱a̱r ɛ nɛmbɛr nuääri kɛnɛ nɛmbɛr ja̱a̱n tin cuŋ kɛl. Lapɛ ka kuɛnɛ. Kɛ ja̱a̱ŋdan di ti cuŋ kɛ yɛ kɛl tin war kɛ yɛ. Bia rɔ kulɛ ben tɛtdɛ piny. Mɛni nɛ mɛ mi la yɛ ben ɛ mɛt kɛ kɛ jɛ mi cä lät. Kueth in kɔn la tekä kɔmɛn ni ɛn duɔr mi ca puɔth thurɛ puɔt kaŋ raan guic. Kueth in di̱t ni te thi̱n. Ji̱n kärɔadu di puɔc kärɔadu kɛ ɣöö mi kuɛth kɛ dhɔn nuäärä kɛ ciötdä. Kiɛ cäŋ ni ram mi jäl ni kɛɛl i̱ rɔ kokɛ kä cɛ wä nɛn kueth dhɔra dee rɔɔdɛ wɛl. Dee rɔɔdɛ wɛl kɛ kualɛ jal kɛ yɛ la ley ŋu ram mi kueth nɛɛkä. Cɔal kɛ ji̱n i̱ cam jiɛc mi gua̱n mi̱eth. Ŋot di cam mi kuän kɛ kɛ kɛɛl kä kueth kɛ ji̱. Ɛ ji̱n kueth kɛ ni nɛy kueth kɛ ni puɔ̱ny di ji̱ ram mi̱th kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Kɔmbɛ ni diaal in kɔn in te kueth kɛ diaal kueth kɛ ni yɛ yɛn nuäär wewni tɔ̱tɔ̱ kueth kɛ ni yɛ. Kueth kɛ nuäär kɛ ciötdun. Kɛ duŋ li̱w kɔn kɛɛl walɛ. Thilɛ kueth dee ben dee kɛn ŋa̱c i̱ nuäär lɔcdiɛn kac. Ci kɛn in lo̱k ɛn ɛmɛ. Dee duɔth ji̱ nuɔ̱mni tin kɔn tin ci ŋua̱a̱ŋ ɛ ciaŋ jiäk. Ja̱a̱ni kɛnɛ Salva Kiir dee kɛn cuɔ̱ŋ ɛ kɔn kɛɛl. Jiäk nuääri kueth ɛmɛ kɛ yɛ. Cɔal kɛ kɔn ni nhɔk kɔn ni kuän mi free. Ila kɔn nhɔk ni kuän mi free. Ciɛ kuän mi free in kuän yi nuɔp ɛ kuän mi canɛ la̱t kɛ rim kɔn. Ci gua̱n ni kɔn ɛ tɛr. Lar yɛn ɛ walɛ wä ba kɔn ben jiök nhɔk kɔn ni kuän mi free. Kɛ duŋ kɛn yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdan kɛn yɛn ɛ bath. Ɛ kɛn yɛn ɛ bath cuŋ kɛn cuŋ kɔn kɛ lath nuääri ca kɔn dee kuɛth ɛ walɛ. Kä ci nɛmɛ cɛ dee ŋoth thin ɛ tɛm. Ciɛ tɛ pek. Ɛn bi ruacdä bɛ pek ɛ wanɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn i̱ diaal ɛ ti ti ci guic ti. Duŋni lapɛ wathkun i̱ carɛ gaat nuäärä. Lapɛ wathkun i̱ carɛ gɔaa. Nɛmɛ mi cia bi moc pek cɛ bi thɔk. Mi bi yɛn te ni yɛn wä kac yɛn kui̱cɛ bɛ te dee. Cia kac kui̱cɛ, cia kac kui̱cɛ, cɛ bi te pek. Cuɔ̱ŋ kui̱ cuŋä ni te kɔn thin jɛn kui̱ cuŋä. Lapɛ jakä ni ni tukädɛ ciɛ tukdan. Mi li̱w kɛ nuäärɛ bɛr wɛɛr dor diaal. Ci ja̱ŋ lia̱a̱dun set up bɛr wɛɛr. Jɛn thar kɛl. Ɛn in dee raan a ŋäc jɛ gɔaa kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Ɣän mɛn jäl kɛ rɛy duaar. Lo̱kɛ ni ciötdä mi cɔal raan. Kɛ mɛ thɔl kɛ dɔɔr dɔɔr mɛ thɔl kɛ yɛ yɛn nuɛrɛ dɔɔr dɔɔr kɛ 2013 and 14. Ɛ ciötdun. Jɛn ni cɛŋ kɔn dɔɔr ma walɛ. Mal jɛ nɔn cɛ wä yian luaak ɛn gua̱n mal mɛ jäl kɛ jɛ mal. Mɛ tëëk si jɛ nɔn tämɛ jɛn mal kɛ jɛ mɔ. Mɛ kuala cual kɛ dɔɔr kɛ jɛ mɔ. Kɛ cäŋ ni ɛn ciek in ca kuɛn ɛ gua̱ndɛ mi tëë cäŋ. Kä kuɔn ni tin kɔn in ji̱ gagaŋ ni diaal kuɔ ka voice. Cɛ go̱r ɔ bɛ mi jiɛk tuɔŋ ni ciaŋ jɛn ciɛŋ mi gɔaa ciek mɔ. Yes, ŋa̱c ɛ tëë ni la cɔl i̱ dɔ̱r. Kɛ lo̱k ɔ bi cieŋ rɔl. But jɛn ciek in gɔaa. Kɛ mi ruut tin diaal in kɔn ti cäŋ ci kuɛn tɛr la rëë ji̱n ina. Ɛ jɛn ji̱n ciek in gɔaa. Kɛ jɛn ta̱a̱ den wut mɔ mi te yieen mɔ. Ko̱r mɔ dee tuɔk nuɛɛri mɛ dan kä Jinub ciɛ dee tuɔk ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö kuɛɛran ɛ Riek Machar jɛn ɛ ciɛ tuɔk kɔn kä jɛ. Duŋ ɛ kuɛɛran ɛ tatdädiɛn kɔn dee kɛ tuɔk ko̱r ɔn ja̱a̱ŋ. Kɛ cikɛ na cäŋ jiäk. Cäŋ kɛ na jiäk ni rɛy Jubɛ mi te na ni la na kuɔ dee na ruac kɛ thokdiɛn kä Jinub ɛ ŋuɔn ɛ diaal thi̱n kɛɛl. Na ya mamɛ i̱ lo̱cdi. Kɛ wec mi ŋäcɛ i̱ cäŋ manikiɛn kärɔ. Ɛ ɣöö kuɛɛran Riek Machar. Wut ɛmɔ ɛ wut malä. Wut ɛmɔ mɛ kua la cɔal kɛ duaar ɛ walɛ, kua la kuoth kɛ duaar ɛ walɛ. Ɛ jɛn kuoth wec ɛ cɔal i̱ Jinubä. Jɛn kuoth muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ ɛ cɔal i̱ Jinubä. Ti ŋuan ti cɛ la̱t ni ɛn duɔ̱ɔ̱p Uganda nɔ mɛ pay ni Jinub yath piny. La buɔl kɛ naath rɛy thɔr biɛl ram mi ci tekä Junub cɛ ŋa̱c ram tekä Jubɛ ŋäcɛ. Kam te ri̱t kɛ ni Jubɛ buɔl kɛ naath thi̱n. A tëë cɔal i̱ tuŋ tuŋni. Aŋa mëë la wä rɛy duaar tëë Salva Kiir mi mɛ wä rɛy duaar wee wut i̱ cɔal i̱ kɔny i̱ go̱r. Cia mi liŋ tëë nuäär mi dee mi lar mi tekä Junub. A wee bi kam Uganda, Uganda mi ci rɔ ku luɔ̱ny nuäär mɛ näk kɛ. A wee bikɛ tekɛ mal a walɛ bi na ja̱l a lɔr. A bi business ni kiɛn bin kä Junub. Ciɛ Riek Machar. Ciɛ jɛn ram mëë la kap kɛ piny rɛy duaar kɛl bi kööp kɛl a kööp tɛr. Wee wut nɛn cɔl i̱ kɔny i̱ wee go̱r rɛy duaar. A wee bi na jal kam Uganda walɛ. A num li̱i̱n dan bɛ te mal kam de kɛnɛ Uganda. Ciɛ Riek Machar. A wee ba waŋ nath ba pɛrɛ i̱ thɔr biɛli. Kam te ri̱t. A wee ba jäl. A ba näk nath ba pɛl kä li̱r yan te gɔn. Ɛŋa ciɛ Riek Machar. Ɛŋu mi kɛn a lat a weni mi te mac mi kɛn a mɛ wä thi̱n. Mi bɛ mac dɔ wä yeny. A weni. Di ya kuäär di. Mɛn dee gɔaa kä ji̱ go̱l daa mɛn diɛn. Mi la thop bi tëkdu bä rɔ wä la̱th ni ŋa̱t ikä. And that's why ŋa̱c jɛ wä ci yiey kɛ ci raan kɛ bi ŋuɔk kɛ jɛn. Ko̱ la wee rɛy mac mi pɛt kä bɛ luny rath thi̱n. La luny ɛ jɔk. Guru ni Salva Kiir kɛnɛ mi wä thilɛ gua̱a̱ köör mi ɣam ɛ liŋ i̱ cuɛ wä thi̱n. Mi cuɛ wä thi̱n ɛ bɛ ji̱ kɛ wä rɛy kanɛ mi liŋ. Ciɛ wä i̱ jɛ la risk kä Jinubä. Dee te gua̱th dee wä thi̱n dee na wä rɛy thi̱n. Thilɛ gua̱a̱ mi liŋ i̱ Salva Kiir i̱ yuɔ thi̱n i̱ yuɔ mal wä nööŋ thi̱n. Ŋäcɛ ni näk nath kä ruaadɛ. Ciɛ mëë la nɛɛkiɛn na näk kɛ wäär every day kä Jinub. Jɛn ɛ la̱r i̱ yɛ duŋ kɛ kɔn i̱ ti jiäk kɛ kuääran ɛ ram mi jiääk. Ɛ ci kuääran ɛ Riek Machar kɛ kɔn dee ko̱o̱t tok tɔ̱ kä Jinub. Kɛ lia̱a̱ kä Jinub thilɛ pak thilɛ wäär mi ci ma bak ka̱n a näk. Ciɛn ɛ kac ram te kä Jinub ŋa̱c ram te kä Jubɛ mëëdan ŋäcɛ jɛ. La jak ni ɛ kä bä kɔc. Kuäärä ley ŋu. Ɛ ɣöö thop rɔɔdu tin jiäk diaal ɣöö bi kɛ wä thaak ala ji̱n. Daa dɔ̱r kä jɛ dee kueth dee i̱ dɔ̱r. Dee ja kueth kɛ jɛ i̱ dɔ̱r. Ɣöö bia gua̱n nath la ji̱ ram mi tëëdi. Ci ji̱ ram mi thaak ti jiäk. Tëk Salva Kiir la tɔ̱ wɛ. La tɔ̱ wɛ jɛ mëë tëë kä Jinub. La gaŋ jɛ kɛ gua̱th tin jiäk jiäk diaal. Ci rɔ bä luɔ̱c jɛ mɛ walɛ. Ani jɛn bia tekɛ mal. Ba ni̱n kɛ cikɛ nyiran. Ni̱n ri kä cikɛ nyiran. Yɛn i̱ te la rɛw kɛ lia̱a̱dɛ. Ni̱n kɛ cikɛ nyiran kɛ nyin Kuɔth. Mɔ Kuɔth jiäk bi li̱w bi li̱w. Mɔ Kuɔth jiäk bi tëk bi tëk. Mɔ Kuɔth jiäk bi bɛ raar kä thi̱ji̱n bi bɛ raar kä thi̱ji̱n. Mɔ Kuɔth jiäk bi ruëc bi ruëc. Te diaal iti kɛ nyin Kuɔth kä ruaadɛ. Bia ka̱n kɛ göök kɛ ŋuni kɛ ŋuni thil mi bia luäŋ. Thil mi bia mi luäŋ yäŋ mi duŋ tit. Tëkdɛ ɛ duŋ Kuɔth ciɛ duŋ raan. Ni̱n te ci man ci Kuoth ɛ ka̱m man kɛnɛ gua̱n. Ɛ ɣöö bɛ bä ni̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛ ni̱n ɛ bɛ kɛ thuk. Bɛ kɛ ni̱n ɛ bɛ kɛ thuk. Yɛn rɛw ti̱ti̱ te kä ŋa̱t te wur kɔɔr ti̱ti̱ göörä rɔ̱dun kuäär te kɔ̱kiɛni. Jɛn nɔn Salva kua woc cuarɛ lɛ go̱o̱ri kɔm ɣöö riɛk. Ɛ riɛk ci lɛl a riɛkdun Salva jɛn nɔ tëë ni wandun kua woc mi te yɛn kɛ luäŋ. Bia lɛ liep ni ɛ di kä ci tëë kä thi̱ji̱n cia yiɛn min kulɛ ka̱c kɛ yɛ thar ɛ ɣöö di. Kua kɔm Salva jɛ nɔn kua naŋ. Kua naŋ täämɛ. Mɛ ti yɛn kɛ luɔ̱ŋ. Bi riɛkdun wi̱i̱ a gatdun. Ni ɛ mar ɛn tekɛ jɛ kɛ yɛ kɛ mar di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ mar dee lɔc ran tɛth kɛ wä bi la kua jäk ni jɛ kɛ na wa lia̱a̱dɛ lat somewhere. Liaw mɛ cɛ na ŋɔŋ cɛ nuɛrɛ ŋɔŋ ɛlɔŋ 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 ɛlɔŋ. Aduŋ tëë mi la ran a lɛl a biɛ lɛl. Liaw nuɛrɛ dee ŋok. Dee ŋok la thok. Kɔn yɛn ɣän cäŋ ni ɛmɛ la lɔcda jiäk kɛ kɛ nɛy ti̱ti̱ lat kɛ na jiäk ti. Ciɛn ɛ damɛ i̱ plan ɣöö raan ɛ a li̱w. Kɛ ɣöö cua li̱w raandɛ kiɛ gat dhɔaar mɔ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. La wi̱i̱ a tiɛtni kɛ cäŋ kɛl mi bo̱o̱ ben. Ɛŋu li̱w ni kua̱r nuääri kɛ jɛ mɔ bä kɛl mi dee yɛ ruath thiec kɛ jɛ. Dɔŋ tëë wal kuɔl ma nyaŋ ni ka thi̱n mɛn tɛn cikɛ li̱w. Ɛŋu ni kua̱r nuääri diaal tëë jäl dɔɔr kɛ Salva kɛ kuɔl ma nyaŋ kɛl. Riɛk kɛl kä rɔm i̱ duɔth kɛ yɛ dee yɛn wi̱c ni yɛ bɛ li̱w. Puɔ̱ny kuɔl ma nyaŋ cɔl i̱ ŋu a liɛr nan ka ni thi̱n kɛn i̱ tɔ̱. A bɛl a liɛr wala cin ka thi̱n dɔŋ ja̱a̱ni diaal tëë te dɔɔr. Kuɔl a tem ni kuɔl cɔl i̱ kuɔt a tem ŋa̱c jɛ jɛn kuɔt mɔni. Ka thi̱n dɔŋ ja̱a̱ni diaal tëë te kɛ SPLA ni wal tëkɛ way li̱w di̱t nuäärä tëë te kɛ SPLA way. Ŋu näk kɛ mɔ. Ni ti gɔw diaal ŋun ni kɛ mi ciar thiec bi yɛn ben rol lia̱a̱ kä kɛl kä ruaadɛ mi duɔth waandun. Jɛn bi ben ɛ riɛkdun. Ɛŋu ci kuɔl ma nyaŋ li̱wä? Ɛŋu ci ma kuec luɛth li̱wä? Ɛŋu ci min cɔal a malak a yuɔn ɛ ci nuääri thuk ɛ näk ɛŋu ci li̱wä? Ɛŋu ci puɔ̱nydu li̱wä ɛn Salva? Ɛŋu ci kɛ li̱wä bi yɛn ben go̱r lia̱a̱ kɛl kä ruaadɛ mi duɔth kä yɛ? Ŋa dɔ̱diɛn ŋa? Cikɛ jiɛn general kɔn diaal dee kɔn tëë te dɔɔr wal kɛ Salva Kiir kɛɛl kanikɛ. Cikɛ li̱w kɛn diaal. Amɛ jɛn ta̱a̱ yɛ mal.